darllen Ddiwrnod Mabolgampau ym myd Cyw. Ynyr yr Ysbryd. Ysbryd ydy Ynyr. Mae'n dod o deulu o ysbrydion enwag, enwog. Ladi Wen oedd ei hen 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 nai, a Llean Ddu oedd ei hen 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 fodryb. Da ni'n hoffi darllen llyfrau Cymraeg amser gwely achos mae'n hwyl. Shwmae Sumae! Dyma ein hoff llyfr fel teulu. Rydym yn dathlu diwrnod Shwmae Sumae trwy darllen. Cer i darllen efo ni. Mae darllen gyda'r teulu yn bwysig. Shwmae! Sumae! Dwi'n hoffi darllen. Y tŷ newydd Shwmae Sumae! Wrth ei boddau yn darllen Del y Ditectif a bob bore Llun draw i Ysgol y Llan. Mae Del y Ditectif yn mynd hefo Dan. Shwmae, sumae! Arthur dwi, dyma'r llyfr dwi'n darllen. Fy hoff lyfr i yw Ffranc, achos mae yna gymaint o wybodaeth am Ffrainc. Shwmae, sumae! Da ni'n dathlu diwrnod Shwmae Sumae drwy ddarllen yn hoff lyfrau Cymraeg. Be di'n chdi, Iwan? Super Dydyn! Shwmae Sumae! Caru storis Cymraeg. Dal efo ni. Na fo. Helo, Siôn Corn, meddai Peppa yn swil. Hel, hel, o, helo, Peppa. Atebodd Siôn Corn, wyt, wyt ti'n gwifru, gwyfoer, mae'n benod yn Uh, gyffroes. Gyffroes am y Nadolig. Shwmae shwmae, dyma'r llyfr rydw i'n darllen. Dw i'n darllen gyda mam y llyfr o'r enw Hedyn. Shwmae shwmae. Dewch i darllen y Roedd Cled yn teimlo mor hapus nes iddo ddechrau crio, nid dagrau trist, ond dagrau mawr, mawr o hapusrwydd. Dyma ein hoff llyfr ni fel teulu. Cled y Cwmwl Unig. Shwmae, Sumae. Dyma be fyddwn ni'n darllen ar Ddiwrnod Sumae, Shwmae. Y Gofod. Fy hoff lyfr i ydy Deryn. Hoff llyfr i ydy Dyn Bach Sinffin. Shwmae, Sumae! Fi hoffi darllen Delyn y tŷ bach twt. Shwmae, sumae. O tŷ bach twt ar Go. W y n t gwynt mawr. Splash yn y bath. Mae dewin doeth yn y bath. Bath chwaith yw dewin doeth. Shwmae, shwmae. I darllen gyda ni. Mae darllen gyda'r teulu yn bwysig. Shwmae, sumae. Dyn ni angen anifeiliaid mewn drych. Diwrnod shwmae, shwmae. Da iawn! Shwmae, dyma'r llyfr dwi'n darllen ar y funud. Pe bai rhywun wedi dweud wrtha i pa mor galed fyddai blwyddyn chwech. Dewch i weld. i weld caffe Sally Mali. Shwmae, shwmae. Shwmae, shwmae. Fy hoff llyfr yw Cyfrinach Nana Crwca. Ond mae Nana Crwca mor diflas, meddai Ben. Felly nos Wener oer a Dachwedd, ac fel pob nos Wener arall, roedd o'n gorwedd yn ddiog yn nghefn car bach brown ei rieni. Roedd o ar ei ffordd i dŷ Nana Crwca a doedd o ddim yn edrych ymlaen. Mae hi'n brobl i gyd yn ddiflas. Shwmae shwmae, rydym yn hoffi darllen ar diwrnod shwmae shwmae. Rydw i yn darllen y llyfr Achub Anifail. Diwrnod shwmae shwmae! Shwmae shwmae, rydym yn hoffi darllen ar diwrnod shwmae shwmae. Rydw i'n darllen Heino Newell. Shwmae Sumae! Fy hoff lyfr ar y funud yw Cadi Wyn a'r Ditectifs Blewog. Y stori hwn yw antur gyda ferch sy'n deall iaith anifeiliaid. Diddorol! Rydw i am ddarllen ychydig o'r broliant i chi. Mae Cadi a'i ffrindiau anifeiliaid yn troi'n dditectifs wrth i bethau ddechrau mynd ar goll ar yr ynys. Ewch i darllen y stori hon. Hwyl! Mwynhewch! Mae ddarllen yn bwysig ar diwrnod Shwmae Sumae. Y tri dymuniad. Mae pawb yn meddwl y byddai'n braf iawn cael tri dymuniad. Ond, gwrandewch. Mewn Rydyn ni yn hoffi darllen Cymraeg. Shwmae, shwmae! Dwi'n hoffi darllen ar ddiwrnod Shwmae Sumae. Selwyn a'r newid mawr. Y bore wedyn aeth Selwyn i'r lolfa i achub ei asgwrn. A y ma. Shwmae, shwmae! Dwi'n mwynhau darllen ar ddiwrnod Shwmae Sumae. Rydyn ni'n mwynhau darllen. Shwmae, shwmae. Shwmae, shwmae, efo fi'n darllen llyfr. Mae darllen gyda teulu yn bwysig. Dewch i ddarllen gyda ni. Hoff llyfr fi yw Dilys Ddu. Neidiodd nhw i mewn yn syth. Oedd rhywun yn dod. Roedd dyn mawr trwm yn brasgamu i lawr y coridor yn tesgio pob ystafell un ar ôl y llall. Dwi'n hoffi y llyfr Dripsyn. Dydd Sadwrn. Mae'r rhan fwyaf o pobl yn methu disgwyl i'r gwyliau Dolig gyrraedd, ond mae'r cyfnod yna'n corddi fy stumog i. Dyma y hoff llyfr fi o'r enw Deryn. Dwi'n hoffi o achos dwi'n mwynhau darllen o. Nai, dwi'n mynd i um, darllen rhai ohono fo. Gwenci, Gwenci, fy nith, fy nith. Ti yw fy ngobaith olaf. Oes gen ti fymryn o amser i helpu? Does neb yn poeni amdanaf. Cwningen. Mae cwningen da fi. Cwningen fach yw hi. Diwrnod!